Усталыклан уке мучаш, тидым тазалык дене эмганен вияҥше, рашрак ойлаш гын, сокыр але начарын ужшо йоча-влак эше ик гана пеҥгыдемденыт. Российын вич регионжо гыч 100 йоча «Творчество не имеет границ» фестивальышке ушнен. Тудо тений 5-мше гана лийын. Жюри аклымашке икшыве-влак муро, куштымаш да шке кид дене ыштыме паша-влакым луктыныт. Фестиваль ӱмашсе семынак онлайн эртен. Жюрин еҥже-влак могай тӧрлымашым ыштеныт, йоча-влакым кузе акленыт, кумданрак сюжетыште. Кто по асфальту поболтает, кто ответит на письмо. Мурат, куштат, почеламутым ойлат, уш-акылым пойдарыше модыш дене модыт. Тазалык дене эмганен вияҥше йоча-влак кажне минутым пайдалын эртарат. Моло икшыве-влак семынак тичмаш, тыглаяк илыш дене илат. Шуматкече еда погынен, туныктышо дене пашам ыштат, черетан таҥасымаш-влаклан ямдылалтыт. А тушто сеҥымаш-влак ситышын улыт. Пытартышыже «Творчество не имеет границ» фестиваль лийын. Тений фестиваль у фондын полшымыж дене эртен. Ме Президентский фонд культурных инициатив икымше грант конкурсышто участвоватленна. Тушто сеҥышыш лектын улына. Тидыже фестивальышке моло ила дене таҥастарымаште утларак участникым ужаш йӧным ыштен. Тышке элнан вич регионжо гыч 100 йоча ушнен. Тӱвыра гоч ме йоча-влакын социал адаптаций да реабилитаций кӱкшытым нӧлтена. Регион-влак кокласе фестиваль тений 5-мше гана лийын, 13 гыч 3 ноябрь марте эртен. Илыш условийлан кӧра ӱмашсе семынак тудо онлайн форматыште лийын. Жюрин еҥже-влак Марий Эл, Татарстан, Чуваший, Угарман область да Пермь кундем гыч пурышо паша-влакым онченыт. Нунын усталыкыштым вич номинаций дене акленыт. Тиде вокал, художественное слово, инструментал сем, кидпаша да хореографий. Ешарен кодыман эн шуко паша кидпаша номинацийышке пурен. Южо йоча-шамыч тиде фестивальыште икымше гана веле огыл пашаштым ончыктат. Уже кӱза мастарлыкышт. Огыт лӱд сценышке лекташ, шкеныштым объявленийым ышташ, кӧ мура, кӧ кушта, могай республика гычын. Уже изи артист гай улыт. Вот. Тӱрлӧ номинацийыште, конечно, жюри пашажым пеш чот ончен. Южо йоча-шамыч ик номинацийыште веле огыл пашаштым ончыктеныт. Кӧ йоча коклаште икымше гана участвоватлат, тудо, конечно, изишак ӧрыт. Но все равно, кузе ойлаш, изи подвиг нунылан тиде сценышке лекташ. А кӧ уже икымше гана веле огыл куштат да мурат, шоктат, нуно, конечно, вот олем артист гай улыт. Фестивальын участникше-влаклан очный манме формат утларак лишыл. Шинчаваш ужын кутыраш лиеш. Но йоча-влак видеом ямдылыме, почеламут але мурым кычалме годым икте-весышт дене кутыреныт. Туге гынат тургыжланымаш шижалтын. Кунам йоча сценыште, тунам тудо шкенжым куштылгын куча, лектеш да выступатла. А кунам видеом возат да воткылыш луктыт, тунам утларак тургыжланат. Нуным ятыр еҥ ужеш, вет жюри икмыняр гана ончен кертеш. Но фестивальыш ушнышо кажне участник шкенжым сай могырым ончыктен. Фестиваль мучашлалтын, а шарнымаш ятыр жаплан кодеш. Онлайн формат тыглай вашлиймашым нимо дене огеш вашталте. Сандене участник-влак ӱшанат. Ончыкыжым нуно сценыш лектыт да икте-весылан рӱж кидсовым пералтат. Сеҥыше-влакым номинацийлаште ийготым шотыш налын ойыреныт. Тыге 50 наре участник ден коллективлан дипломым да шере пӧлекым кучыктеныт. А гран-прим Марий Эл гыч Елизавета Иванова налын.